Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapauluhan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Punso, apay nga nakarupangot kayo asim mangpot kadagiti kakaduwam. Ibusen mi kuman dagiti politika busor. Ngam nakabalasiw day ti karayan. Ay, dagiti manen kapulyan ni Berto tidakdakamatam. Anya pa'y ngay. Immadakdamanen iti kabakiran apaganupan kadagiti balang nga ayop. Ket saan nyo ngamin nga palubusan ida nga umadak ija kabakiran? Isu nga rod, ano adda makita mi anadursok nga umadak. Panaan min. Isu pa'y amang ibos iti maanupan iti kabakiran. Rumbang laeng numabalin ko mga ibosan ti pulida. Kat ebosan tayo Dumanon tayo unto dita. Awan papanan na, no di maibos ti pulida. Nabiit kayo mo't anapan iji kabakiran lakay. Awan mo't tinaano pa nyo. Ada ijay ti kapulyan ni Ponso bakat. Naranggas dagi puli. Agumda. Uray no awan ti dinangranda kada kayo. Awan matket di. Laim baga kanagiti kakadwa asumalog kami tapno maliklikan tirangat. Mayat samot no pumanaw tayo laangan ditoy. Kuna ti kabsat ko, nga adda ka no bakanti at trabaho ijay minasan. Mayat nga ta, ijay minasan. Nabayag damutan ijay. No madi, di nagawid ako man dito'y lugar tayo. Pagpampanunutak pa bakit? May mayat ijayon, gam dito'y anariribok. Adda mangi parit iti pagbiagan dito'y. Ibagada ako kwada ti public land. Apay no, bilenam dagiti kakaduwam. Te kayo ambusan ti pulida Berto. Tapno awan nga iti kaagaw tayo iti kabakiran. Dayta nga rod ti plano mi kadagiti kakaduak. Ni Berto, tiraraaman dagiti kapulianda. Ngam no mapukaw da dya Berto. Ay awanon ati kainagaw tayo iti kabakiran. At danday ta a plano mi. No sa di numan ti pakakitaan mi kankwana. Panaan min iti pana nga adda sa bidong na. Irumbang laeng adi. Saan ko maanapukaw ti anak ta lalaki? No saan apin na nadagiti kapulianda. Saan pa'y matkit di a kumpirmado no isuda? Awan sa bali nga atapak no di isuda, Ponso. Naiwak-wak pa'y laeng ti pana iti bagiti anak ta. Anasarakan ti kakadwa. Ala, saan mo nga ipalagip tinakaam-amas apasamak? Ad-adda amas sa irat. Pumanaw tayon san ditoy. Tadanangin danon kanyak apabasulan na tayo ti puli ni Ponso. Ada tayo kano tinang patay iti anak na. Apay ada tayo ti pabasulan da. Saan tayo mo't akas kadakwada karanggas? Tsak manam mo. Ngem ko na da nga ambusan da tayo iti anyaman nga oras. Kan iti sadino man na lugar. Kaano tayo nga rod pumanaw? Ang mga numakita da tayo, kat ambusan da tayo adi na oras. Ada binilin kong agwanawan iti dalan nga agturong ditoy. Kasanuno aduda, saan tayo nga tama isagmak? Imbag kumano saan nga ubigbay ti anak ta? Imbag, tanda iti syudad ni Rhea nga anak ta. Ijay nga agad adal. Saan ang mairaman? Nagmunumuan mi kadagiti kakaduak. Asaadan mi da Berto ije lugar da. Kat, kaano kayo nga'y amapan? Anak, magagaranak ang makabalas nga'y iti da dya apole. Saan kaunay nga apurado? Masapul apulido ti amin. Sakbay ang maisayang ka ti plano. Anya pa'y ayat ti planwan niyo. Amumet. Nalaing itirangat dayjay Aberto. Di mo ibagbagaan na lalaingam si ka da dya Aberto, Ponso. Saan nga iti kasta? Ngam adda paglaingan na. Adamat kanyak. Tapno din na maaramat te paglaingan na.
Masapul alib aton yun Talaga akas ta ti aramidan mi. Masapul asiriban nyo da Aberto. Awan papanan na no di maabak dayjay Aberto. Mapasag intun dumtang ti aldaw. Wen eso masapul asa eden nyo dagiti amoy adalanda. Tapno deda makalesangay. Awan pa'y ti rumrumwar ka na kayo. Amangan no masalamaan nyo ti Puli na Ponso. Inak pa'y bumulo ni ti kabalyo nga aramatan tayo apumanaw nito'y. Apay abumulod ka pa'y. Adamot kabalyo tayo. Madlaw nang iti kabusor, nang iti kabalyo tayo. Sigurado apag-araminan na tayo tintakas. Maawat akon ti kayat mo ang mapasamak. Masapol nga remedyo tayo. Tapno magupan ti gurang-gura ti Puli tayo. Kan ti Puli na Ponso. Idi pa'y day taagurang-gura at tinawid tayo pa'y kadagiti apong tayo. Gapulang dayta, iti daga, kan kamaling nga atap. Agpabasol dalatan, adi na pa'y napaneknekan. No da tayo ti akin aramid, wanosan. Agkakapya tayo kuman. Tapno awan ti maaramid aranget. No kasjay nga agsasabat tayo iti dalan. Kaya't ka makasarita, Rhea. Anya ka diti pagsaritaan tayo, ma'am. Adda nadlaw ko, ngam sa anak asigurado. Nakitak ngamin apasaray o masidagkan ka ni Max. Mangliklik ka akas lakabutang mo. Agyaman no nadlaw yu dayta, ma'am. No kas pangarigan ada mapasamak kanyak dito'y syudad. Awan sa bali ang maatap no di iso. Apay anasa dayta. Agin ginura ti klanda kan ti klan mi, ma'am. May sa kayo kadagiti biktima ti klanwar, no kasta. Wen, ma'am. Naira na nga may sala nga pagadalan ti naginrolan mi. Padasan kayo a pagkapyaan. Tapno saan nga agtultuloy day taak klanwar iti lugaryo. Dayta ti tartarigagayan dagiti dadakkel ko, ma'am. Naumadan iti gurang-gura ang mapaspasamak iti lugar mi. Kasaokmat ni Max. Padasak nga alukuyan ang maisardeng kumaday na aklanwaryo. Saan, ma'am? Amang ano ibaga na nagpulong nga kada kayo. Ad-adda nga agungat da kada kami. Di kagdanag. Sa anak nga agpadlaw, nga adamok may papan iti guran-gura ti Puliyo. Pinaayaban ka diti opisina, takayat ka makasarita, Max. Anda ka di parikot ka iti gradok, ma'am. Medyo nga rod barok. Mabalin ka ngagpatulong kin ni Rhea. No di mo maawatan ti daduma. Nalaing ni Rhea. Nagatap mo't kanyak, ma'am. Pulos sadyak masitgan. Adda ka di makagapo, no apay akabutang na ka? Agkalaban na iti Pulimi, ma'am. Kaya't yu ka di nga agtultuloy day taaguran-gura ti Puliyo? Diyak kanunungan ti klanwar, ma'am. May ramraman kami agtutubo. Apadag iti apong mi, may ramraman kami. Day tatipod no. Madino agtultuloy day taaklanwaryo. May mayat matlaeng no agkapya kayo. Ado pa yung tipimanaw iti lugar mi, gapu iti day taaklanwar. Irugiyo kinireya. Agkapya kayo dito'y syudad. Tarigagaya ko, ma'am, at day ta, ma'am. Madlaw ko akabutang nak. No adda mapasamak kinireya dito'y syudad. Awan mapabasol no di sika. Ta sika lang ti kabusor ti pamilyada dito'y. Anya ka diti makagapo, takabutang mo day jay Max. Panakitakan ko anak at nasingpat mo't. Saan mo nga amo ti linaon ti puso na? Saan ka di at tinatal na adanom iti karayan? Kat isukit di ti adalam apakalmasam? Nga mano abulan akaadalan ta. Kat awanot makitak amadi nga aramid na. Natalnamot iti unag ti pagadalan. Agin ginura ti pulida ken pulimi. Kabilang kayo kadi kadagiti puli nga adagurang-gura na iti tunggal maysa. Kasta nga rod.
No kaano nga ta magupad day ta agurang-gura. Ay, narigat day tagayam. Ada nakaadalak iti may sa seksyon. Saan da asimrak, gaputa nagawid da. Napanda ka no timulong iti klanwar da? Mailunod nga menti saan at tumulong no adaklanwar. Anya? Imbag man ta nagawid ka. Damag ko nga agad adal kanumat ejay syudad ti anak ti kabusor. Di mo ka di makit-kita ejay. Saan mat ina? Sa bali siguro apagadalan ti ayan na. Alumat ti pagadalan ni di syudad. Masapol apasagam tayo dyan nga anak ti kabusor. Ngam ina, agduman ito'y kan iti syudad. No makapatay ka ijay, mabalod ka. Agadal ti gagara ki syudad, saan ang makipinatay? Diyak kayat ti mabalod. Apay, takrot ka. Imbes asikat ti mga tandodo iti puli tayo. Apay, ipakitam nga rod asikat ti nagaramid iti kremen. Uray saan na makita ti tao, ta makita ni Apo Diyos. Kabuteng ko ti mauram in impyerno. Ha? Apay, nakita mon ayat ti impyerno ako na da. Diyak kayat ang makita ina. Isa ang mabuteng nga kagaramid iti may kaniwas. Nalabas samat daytan. Pudno dayta. No di da mapantumulong. Mapabasol da. No maabak ti kapulyan da. Talaga ka di ang mailunod da? No ada mapukaw a kapamilyada? Wen no di da napantimulong anak irangat. Kargo pa iti konsensyada. No ada mapapatay a kabagyanda. Ay, nagrigat mo tanti kasta. Iso a pangaasim ta di naksinsinaan. Ija boarding house man. Uno dito'y pagadalan. Kabuteng mo? Ang mga no iraman na ka itigora ti kapulyam? Dayta ti pudno. Iso nga inton umay a semestre. Saanan adito'y ti paginrolak. Narigatan. Darasam, takumuyog ka kadagiti babae asumalog. Saan nga anun ti kabusor dagiti babae asumalog dito'y lugar tayo? Wen ina, ada kinatulag ko akadwak a babae a sumalog ita. Sumaruno kami kadatatang yu asumalog. Iyawag kuntukan ka, no kaano kami nga agpasyudad. May mayat nga agpaiso, no mapantayo amin ijay syudad nang. Ag-apply ni Amayo ijay binasan, akas ka ni Uncle Yo. Ngem ti agyan tayo dito'y. Asino ti mangidaulo iti klan tayo, ina? Agpili dati agkabanwag, anapig sa ken na laing. Tapno idaulwan na ti sumaranget, no adda umay rumaot. Max, ibilin ko ano makitam ti anak ti kabusor ijay syudad. Pukawa mo. Ala ina, sumalog akon. Ang mga numakalabasan ti mo sa pagluganak. Ne, dapay mat sumaruno alumabas no makalabas ti umuna. Ibilin ko, wan. Laglagi pa mga akanayon, wan. Saan ko nga ro na makikita ti dakdakamaten nyo? Dahil dyan lang pagadalan ti papapanag. Numalpas ti klase mi. Agawid ak adago si ti boarding house ko. So nga rod, nga ibagbagak mo't ano makitam. Saan ka de anapatagkan ka ti kabsat mo? Apinukaw dagi dya apole? Kunadamat asaan nga isuda ti akin aramid. Kan awan pamanagnak tayo nga isuda, ina. Sakit mo, dagi ti kabusor. Saan, ina? Kumuyog ka kadagiti kakadwak a babay ama panedya terminal ti bus. Narigat ti aguray dito'y kalsada. Tamangan no adda lalaki nga agur-uray dito'y. Amangan no kabusor. Adda ako niti kalsada. Aguray akit ibo sa lumabas ta paraag. Sahala ko na mapanid yung terminal. Ne, apagiso, addan sumunga na bus. Paraag, barang saan pa yan na puno. Sinyasak. Aday ta, nagsardangan. Umuli ako.
May salangat tugaw ti bakante. Kat ni Rhea tinakatugaw iti arpad ti bakante at tugaw. Saan ka na tumakder? Saan ka nga anuin? Ag standing aklangan. Uno saan, rumuarak. Nurumwar ka. Amangan no masalaw na ka ti... Tika pulyam. Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwaya na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agkabusor ti Pulida Punso ken Berto. Pabasulan da Punso at ti Pulida Berto tinang papatay iti may nga anak da. Kaya ti Pulini Punso apukawan ti Pulini Berto. Ketap no makaliklik da Berto iti riribok. Nagplano dagitoy amapan iti syudad. Iti may nga aldaw, saan ana igagara ang nagkalugan iti bus, ti anak ni Punso ken ti anak ni Berto. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan ka na tumakder? Saan ka nga anuin? Ag standing aklangan. Uno saan, rumuarak. Nurumwar ka. Amangan no masalaw na ka ti... Tika pulyam ama nagdakdakas. Agtugaw ka lang ni tayan mo. Tagtugawak mat itarpad mo. Di ka pagaramidan ni tindakas. Ado ti tao dito'y. Tiyak kaya ti mabalod. Saan ka makaliklik nga agpaiso? No pagaramidan na kitidakas. Taado ti tao ang makakita. Iso nga kalma ka lang. Nagkabusor man dagiti dadakkel ta. Awan ka po na. Tapno ure datak at agkabusor man. Pudno ka diti ibagbagam? Saan ka kadingag kintayag no kanayon tirinnopak dagiti kapulyanta? Di mo kadi kayat amagupad ti gurang-gura iti nagbabaitan tayo. Pudno nga tati bagbaga da ito yung tao. Apay di ka sumungbat. Kayat mo kadi amagupad ti gurang-gura tayo. Hello, gayam. Nakaawag ka mat. Adang itibus. Pangaasim ta umay naksabatan ni J Terminal. Apay nga umay kasabdan. Sigud mat asaan ka ngagpaspasabat Basta, kasapulak ti kaadnam. Saan kun nga ibagakan ka ti makagapo. Ibagak tuwin to nagkita ta. Sige man langan. Ada ka di pasarabok? Amok ama gusto ang tilito ko. Wano bunga tiratan. Ado ti inalak. Sige nga rod. Umaya kon. Agurayak iji terminal. Agyaman na. Kasapulak ti kadam ijay. Apaman ang makasangpetak. O sige, di kagdanag. Tasabten ka, friend. Dandani siguro itanti anak ta iji syudad. Nulakit di ta nakalugan na dagos. Sigurado. Dandanin makadano ni Jay. Kaano ka di mo't asumurot tayo ijay? Ang damat na bulod ko a kabalyo a pagsakayan tayo. Anda ti akin kabalyo, iji ba ba? Alaan nanto ti kabalyo na, apaman na maksangpet tayo, ijay. Ay, sapay ko ma. Tasaan na tayo ang masalamaan dagiti kabusor, ijay dalan. Anda na kay baga, akanayon da kano iti madalanan amo mama. Kasano tayo nga rudan? Saan tayo ka din amatuloy? Insaganak ti amin. Mas daaw danto no awan tayon. Ang kasano? Anya pa nagsagana ti inaramid mo. Rhea, agriin kan. Adda tayon dito syudad. Nairidip mo ha. Sige, dumsaag tayon.
Nakaridapak gayam. Itay pay nairidap mo, kalpasan nga da kinasarita mi ti cellphone mo. Ti kaadalan ta ti kinasarita. Nangag ko ti imbaga. Kabutang na kade. Iso ngagpasukon kay ti kaadalan ta. Sige, bumaba ako. Inayadam ti bong pa. Saan ka ngagdardaras? Di kamot kamatan? Ay! Oh, kunak namin na inayadam. Nay kaglis kalakit nga rod. Agore ka, tatulungan ka. Anya ka diti inaramid mo iti gayem ko, si Kamax. Mga yabak iti pulis. Imbagak akumpat iti imak tatulungak. Ngam di namat kayat, nagdardaras matan. Anay ko, nailigos sa tisaka. Anya tinapasama. Ay, Tultulungak. Nay kaglis iti dumsaag. Nailigos sa tisaka na. Naligos? Wano induron mo? Ang kabusor kayong samot. naipagalisak gayam. Maditi pa nagdisok iti baba. Napandagak ti sakak. Ay, unaklakit din o dinangran na ka ni Max. Pag tinulungan ta, sige, ilutak ti saka na. Barang agsubli ti sigod. Sige nga, Rod. Aramida mon. Punso, di ka kadimanan mapanagsaod ejay dalan. Saan man? Mapan kami, kalpasan ti panangan tayo. Kat, indak nga rod baga. Na isagana dan timakan. Tapno mangantayon. Agawaam nga rod ang mga nulumabas da, kat saan mi ida masalamaan. Ibusan nyo nga rod eda. No dalakit de makitayo. Saan nyo apalabsan ti gondaway. Uray saan mo nga ibaga? Dayta ti aramiden mi. Ay, pakaragsakak No adda marsing iti polidaya akabusor. Di dalakit dinamnamaan nga addamang saad kadakwada. Tanabayag nga insardang mi tinapan nagsaad. No apay mo't ngamin nga insardang yo ti agsaod. Kasano? Kat into nagsad kami. Timot kadwak ti marsing. Ngam ita, masirib kamin. Awan laket ti marsing kada kami. Manglimlimo tayo. Tapno di na tayo madlaw na iti kabusor. Masapul ka di pay. Tapno awan mapasamak ka na tayo. Manglimlimo akas babae. Tapno di na pagarupan na siyak ti lumabas. Masapul ang manglimlimo kamat. Tapno di na kadangran. Sa bagay, numadlaw da asyak ti asawam. Sigurado adang randak. Isu nga ro na masapul ang manglimlimo ta. Maliklikan pa'y tirangat. No di na talakit ti mabigbig. Sige, kasta ti aramidan tayo. Tapno awan mapasamak arangat iti nagbabaetan tayo kadagiti puli ni Punso. Kapilitan nga agpaldaak. Kansak ti mangawit kadagiti dadakkel as shoulder bag. Enton makadanon tayo ijayan ti kabalyo. Darasin tayo. Tapno makandanon tayo dagos iti kalsada apagurayan ni ti boss. Isugahayam nga adda nakitak aguma a maskara nga adda atidog a buok na. Babaan ti maskara. Didak mabigbig. Ipagarup ganto a babae ak. Kat, kumusta nga ite napanan nyo, Punso? Adda ka di mo't lalalaki anarsing ijay dalan. Awan matilimabas ijay dalan alalaki. Panay mat babae tilimabas. Makrot ka di dagiti lalaki iti puli ni Berto. Apengay, adidan agparang. Nalabit ang nagbutang dan kada tayo. Di da pa yan mapmapan ije kabakiran, manipod kinamat mi ida. Kat, kasanong arudan tinatay nga anak ta. Di ta ka din maebalas? Kunatimay sa anak kasaritak. Nga adda nakita na apana, akaarngiti pana, ana iwakwak idi, iti bagiti anak ta. Armas ka di te puli ni Berto? Saan ka tumat? Kaarngiti armas dagiti dayo amang anop. Dagiti aggapo iti sabali abantay. No kasta. Taga ite sabali abantay nga rod, tinakasalaw iti anak ta.
Nalabit akasta. Nakita ngamin ti kadwa tayo, ti panadag iti taga sa bali abantay. Kas jay latta ti itsura, ti panada. I-relax mo ti sakam ta iguyod ko. Masapol nga agsubli ti naligos. Max, sigurado ka nga amom ti agilot. Amok mo't basit. Nagsakit. Saan nga ta ako maron iguyod mo? Basta saan mo nga ipatangkan ti sakam. Tapno mayat ti resulta na. Tapno may subli ti naligos. Sige taiguyod ko. Oh. Mayon na't kumat nga agpayson. Nagsakit unay itay. Iso narigatan ka. Ta medyo nagcramps ngamin ti muscle ti butoy mo. Timangkan ngamin. Gapoy ti madya pa nagdiso. Oh, nakaginawa ka kadi iti pananggiguyod na iti sakam? Wan nga rod, nagsakit unay itay. Agyaman ak unay, Max. Awanan yaman na. Ala, agtaksi kayo na mapan ti boarding house yo. Ang mga numalingkos ka manan. Katsi ka, papanamatan. Itulod kay kuma. Ngam sigurado ang mabutang ni Rhea kanyak. Sige, tainak matan. Konaklakit din no anya ti aramiden ni Max kan ka itay. Dinardaras ko ngamin ti bimma ba. Naigalisak. Napandagak ti may sa asakak. Iso siguro analigusak. Ngam, nasingpat mat gayam ti kabusor yo. Saan nga tang agin-agin lang? Tapno makaasidag kanya kat maaramid na ti madi apanggap na. Day tati santang ammo. Adalat na amak ko. Amangan no libatan nak inton asidag kami ni titunggal maysa. Sa bagay, adda nga agpayso ti tao analaing nga agpamarang. Masapol nga agan nadag. Anya ti amok ngay. No agpampamarang laang. Kumusta ti sasaadan nyo iti lugar nyo? Adda ka di manen napasamak aklanwar idinagawid kayo da iti holiday? Awan matkit di, ma'am. Nauman da tatang ko iti ranget. Pimanaw da ni jay lugar mi. May mayat ti lumiklik iti riripok. Nga may mayat kuman no agkapya kayon. Day tamat ti tartariga gayak, ma'am. Kapya ti tunggal puli kan tribo. Awan ko matigurang-gura iti tunggal puli. Padasak akasarita ni Max. Barang maisardeng tiguran-gura ti puliyo kan ti pulida. Tila ang problema. Kat ti kapulian mi anabati ijay lugar mi, ma'am. No siguro agkapya kayo, ininot damat nga agkapya. Makita dati patag ti panagkakapya. Mano alawas apadpadaanan mi deji aberto. Ngam awan matgaya man ti pamilyana di ta masakupan da. Anya, awan da di ta masakupan da. Napanandangay. Day tati saan tayong ammo. Nagururay kami iti angin. Awan gayam deji aberto. Nagbutang dangat akon ka? Ha? Takrot mat gayam jay awanan bain. Naibagana ka no, anauman iti rinupak. Te kunam ket di akat takrot. Naglibas api manaw. No aso ko ma, kat embaag na ti epos na api manaw. Ha? Sabagay, sayang laang ti bannog kan panak para kan kuana. Kumusta nga'y tinagaplayam iti trabaho, lakay? Naalaak bakit? May saa akong aminiro. Ay, yaman pa'y apo. Imbag dito yung tawan ti kabusor. Aglako akmot iti kumpurme. Tapno adamot pagsapulak. Adakan ka na ita. Adamot pagpuunam. Tinaglakwan tayo ti baka tayo. Sakbaya pimanaw tayo iti lugar tayo. Mangkitak iti abangan tayo apagpwestuak nga aglako. Sapay kumata mayat agasap ti agur-uray kada tayo ditoy. Agtalag tayo iti kaasi ti apo. Di na tayo lakit baybayan. Tasaan tayo matadakas at tao. Inton bigat. Mangrugi akon nga agtrabaho.
Kumusta ti lugar yo, Max? Nagkapya kayo ka din? Imposible ang mapasamak na ita, ma'am. Nabayagan nga dagurang-gura dagiti apong kan dadakkal mi. Di mo ka di kayat ngagpatingga day taaguran-gura yo? Kayat ko launay, ma'am. Jak kayat apati anak kon to. Kat agtultuloy da ngagrarangat. Nasaya at day taatarigagay mo. May mayat matlaang no agkakapya kayo. Anya ti mabalin mo nga isingasing, tapno agsardengan day taaguran-guran. Ikagumahag apatin na ni Rhea, ma'am. Ha? Patinnagan? Anya ti kayat masawan? Agayatak ken kwa na, ma'am. Numaayat nak. Agbalin kami amay may sa pamilya. Saan to mat siguron nga agrarangat pa nagiti dadaktal mi. Sige, Barok. Tarigagayak ti panagbaligim. Padasek latamat akasarita ni Rhea. Kumusta ti sakam, Rhea? Mayatan, Max. Pangasim ta din ako madangaran. Nagkaadalan ta ni iji lugar tayo. Idi ko mapaya dinangran ka no at dagurak ken ka. Ha? Awan guram kanya. Nabayagan nga kitkita ta. Adda ka di pa labutang mo kanyak. Mapabasol na ka di. Sa anak pa yan nakiraman iti anyaman arangat da. Saan ko maapatida tayo? Kat agrarangat man. Kakaasit agbalin a pamilya tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwaya na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tapno maliklikan tirangat. Nang limlimo ni Berto akas babae, tapno makapanaw da ijay lugar da, asan amabigbig ti Pulida Ponso. Iti matpagadalan, nagsarita da Max ken Rhea. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nabayagan nga kitkita ta. Adda ka di pa labutang mo kanyak. Mapabasol na ka di. Sa anak-anak kiraman iti anyaman arangat da. Saan ko maapatida tayo kat agrarangat mat? Takaasi ti agbalin na pamilya tayo. Nauma da ama itirangat. Iso apimanaw da ijay lugar tayo. Awantan iji lugar tayo kunam? Day tatipod no. Didan kayat ti makirangat pa'y. No kayat datatang mo abukudan ti kabakiran. Ipabusoy da kanon. Ininutak ida nga lukuyan. Alipatan da kumantigura da kada kayo. Maalukoy mo nga taida. Ikagumaak na ita, Rhea. Anya ka di ti pampanunutom, anak. Kasla mariribukan ka man. Imbaga ni Max, akayat na ngagkapya ti pulitayo kan pulida. Ha? Agkit-kita kayo iti anak, dagijay anaranggas. Lading itak na saan ko nga imbagbaga nang. Diyan kayat ngagdanag kayo. Agkaadalan kami pa iti universidad. Awan ka di tinadlaw mo ama di atignay na kontraken ka. Awan mat nang. Naira na nagkalugan kami iti bus. Idinagapuak iti lugar tayo. Kat, awan tinadlaw mo ama di atignay na. Awan ina. Ididinardaras ko abim maba iti bus. Naigalisak. Napandagak ti sakak. Tinulungan nak. Inilot na tinailigos asakak. Saan nga ta nga agpampamarang laeng?
Dayta ti atap ko iti damo, ina. Masapul nga agrida, Mak. Kaamam mo nga agkaadalan gayam ti anak ta, ken ti anak da punso. Anya. Imbagno sana dangaran na dya putot tinarangkas. Naibaga na kano akayat nan agibusan ti gurang-gura tayo. Di na kano kayat amairaman ti agbalin a pamilya na, itinabayagan a gurang-gura ti puli tayo. Naitamat ti tartari kagayak. No, agpaiso ko man dati ang imbagana. Nagsayaat ko man. Anya nga ta ti pamuspusan, tapno aggibos ti susik iti nagbabautan tayo. Natangken ti puso na dya Aponso. Isa tiyaklamon. Agum da. Naranggas da. Mas daawak nga ron. Napudno nga tamat laeng ti anak ni Ponso ani Max iti ibagbagana. Ngam na ko na ni Rhea. At tinulungan kano ti anak da, ti anak ta, hindi na igalis. Saan mo kade anaamuan? No sa denote nagbakwitan da Berto at akrot? Saan mat nga amo dagitim nagdamagak? Ti pagsidawak. Adda kami ijay dalan, iti aldaw nga impagada nga ipapanaw da. Awan mo te sa bali apag na anda. Kasano ngay, adayo nakita eda. Burbur tiya nga rod kanyak, no kasano ang nakalabas da asaan mi anakita. Huh. Amangan mat no nakaturog dagiti kakadwam, idilem mabasda. At dalata nakariing no iti rabii. Isu amas daawak, no kasano da ang nakalabas. Demo ebaga, akas dalaangen alim mabas. Adda nga ta anting-anting dayjay a tao. Pag ko naamat nga ada anteng-anteng na. Una, tanu ambusin mi ida. Adda marsing kada kami. Idinto tawan kadakwada. Ita, nakapanaw da asaan mi ida anadlaw. Ada sabong di tatugaw mo. Asino nga ta tinangikabil? Saan nga tang adala ang nakalipat? Kita ah? Oh, ada not na ikabil. Adda nga agpaiso. Basaag man. My peace offering for you, my sweet lady. Ganasan, sweet lady ka no? Ay, imbagban. Sino nga ta tinangikabil dito eh? Adan atap ko. Peace offering ko na. Kaya't naasawan, sigod akaapa mo no kabusor mo. Ni ka di Max, tidakda ka matam? Isula ang ti kaapa ti pamilyam. Saan ka di? Oh, di ni Max. Inaramid mo ka diti singasing ko nga aramidam? Uwan, ma'am. Sapay ko matagbaligi ak. Awan papanan na, no dirumok matirik na nakan ka. No kanayon mo asagutan iti puraw asabong. Nakita nga yung misa may dinabasa na tinote, ma'am. Ibagam a peace offering, tapno matignay to ti puso na. Inaramid ko na ita, ma'am. Kat agyaman na kiti singasing nyo. Saan nga min arumbang nga agtultuloy, ti saan anain kalintagan anabangunan nyo nga ugali ti akpo, kandadakkelyo. Saan mo ka din akagura ni Max? Saan ko matakagura? Adala ang amak ko kenkwana. Tama no pagaramidan nak iti dakas. Iti kaddayo dito'y syudad. Awan ka di ti madlaw mo amadi agandat na kan ka? Awan pa'y matkit di. Ngam adala ang amak ko. Nasingpat mo ti panagkita kenkwana. Ngamin, tinulungan na ka idi na igalis ka. Inilot na ti sakam. Matikawak nga rod. Binaybay anak ko man idinay galisak. Ngam saan mat? Ita, inikan na ka pa iti sabong apis offering ka no? Nabawasan mo ti amak ko kankwana. Manipod tinulungan na. Ala, sabay ko matagkapya kayon. Naksayan ka din tibutang mo kanyak.
Amo ti Diyos sa di ka mabalin na saktan. Ladingitak no kinabutan kay ti kanlabas. Di ka mapabasol no kastaman tinariknam. Angam, agkidawak kumakin kay ti may sa apabor. Anya ka di day ta pabor, Max. No mabalin ko maisardengan ti gurang-guray ti pamilya tayo. Kasano ko ma? Kat naranggas ti pamilyayo. Sa anak mo't anarangkas. Isungarod ano mabalin kat agtinulong ta adwa. Anya ti aramidan ta, Max. Umuna, agsiningad ta. Tapno mapunas ang mamimpinsan ti buteng mo kanyak. Mabalin? Ikarik, saan ka adangran? Agpanunot akpay, Max. Sapay ko tama kapag panunot ka, Rhea. Mayat ti tarigagay ni Max para iti puliyo kan iti pulida. Nagmayat ko man, nupudno day ta atarigagay na. Agdua-dua ka kadipay laeng? Panagkita kat napudno mo't iti ibagbagana. Kasano na saan apudno? Isagmak ko kaditi kapuliak. May salaang akamalik. Marpuog ti pulimi. Iti ima dagiti pulida. Ay, maamakaklakot ngarot iti ibagbagam? Ay, matikawak. Uray siyak, matikawak mat. Saan arumbang ati pusok ti pagandarak? No di kat ti utak ko. Tapno saan amay sagmak ti pulimi. Bilibak ti panangipatag mo iti puliyo. Saan arumbang ay sagmak ko ida? Pulimi ti nakataya dito eh. Maawatak ti rignam. Adaken ka ti amin a pangadang. Amok, amasirib ka. Awan da Berto, isu amapan miripuugan ti alad abato, iti nagbabaetan ti masakupan tayo. Nasaya at mat. Ngam tila ang pamilya ni Berto ti Pimanaw. Asino nga ite nang sandikan kwa na ite kaawan na. Ang mga no nakapkapso ti simukat kan kuhana. Nalakaaripuugan ti alad. Lumasod tayo, kat agawan tayo ti daduma ang masakupan da. Namnamaak nga agbaligi kayo. Taawanan day ti Aberto. Maabak yu lakit di ida. Lakit di. Rumaot kami, apaman nga agsipngat. Saan kami amaturog a babae? Masapul nga agkakaysa kami. Amang daw iti panagbaligi yu iti rangot. Pagsagana at dagiti kakadwak. Agbalasiw kami iti nagbaetan akarayan. Sige, Ponso. Namnamaak nga iyawid yu ti baligi. Apay adi ka makaid na lakay. Adda ka di parikot. Anda kadwa tayo anakapan iti ada signal na. Inyawag da, nga da kano espya anang ibaga. Arumaot kano nagiti kabusor iti purok tayo. Anya, inggaraw damanan ti kinaagum da. Rumaot damanan. Nakasagana kanumat amin nga agwanwanawan. May timbreda karagiti daduma. Babaan ti talian nakakabit karagiti agduduma akay kayo. Dagiti pagilasinan, no adda umasidag akabusor. Wen, bakit? Inyawat mi amin dagi jay, sakbay api manaw tayo ijay. Insurok kadagiti kakadwa ti aramiden da, no adda paggan. Sapay kuma, tasaan nga agbaligi dagiti managdakdakas. Sumungsungad pala ang nagiti kabusor iti karayan, amon ti parawanawan ti aramiden da. Agkuti dagiti tali. Kasano no agkuti dagiti tali, no agangin. Numayangin ti tali. Sumurot ti tali iti papanan ti angin. Sa balimat no dapaggad, ta maguyod akas la maipalsiit ti tali. Madlaw mat ti parawanawan, pagilasinan dayta nga dakabusor. Rhea, apay kasla madanagan ka. Impadamag da ka ni ama. Arumaot ka no ti kapulyan ni Max ija purok mi. Anya, talaga ka di adakas ti kapulyan ni Max? Wen gayam. Agom dala unay.
Ti kayat dakat iso dala ang ti agbyag ijay lugar mi. Kasta ka di? Isumot lagayam akabutang mo launay ni Max. Jak amo. No amo ni Max daytoy ang mapaspasamak ijay lugar mi. Masapol nga ipakaamom kan kwa na ti mapaspasamak. Nalabit nga amunan. Karbangan na amaamuan. Inak ibagakin kwa na. Sige. Dinardaras ng tinapan itiayan ni Max. Imposible asan nga amo ni Max ti mapaspasamak ijay lugar mi. Max, amom ka di nga agdandanag ni Rhea. Tarumaot ka no ti kapulyam, iji purukda. Anya, agpaiso ka di timbagam? Kasano ko mga amo ni Rhea? Ada ka na nang yawag iti amana. Ay, delikado nga rodmanan. Nurim maot da ama iti purok da Rhea. Masiguradom ka di amangabak ti puliyo kontra kadag iti puli ni Rhea? Lamin adon arim maot ti dauluan ni ama. Ngam kanayon da nga agawid anak sayan da. Nalalaing ti puli da Rhea. Apay nga rod akanayon arum maot ti kapulyam. Jak manamo ka ni ama. Saan na madidigra? Ure kanayon da ama bawasan. Kaya't ko ama kasarita ni Rhea. Agpaiso ka di timbaga ni Elsa. Kasano nga amom? Kat adayo tayo mat. Ada nang yawag ka ni ama. Ada nakapan iti adda signal na. Ladingit ak ti mapaspasamak iti lugar tayo. Sigurado nga damanen marsing iti pulimi. Madanagan unay da ama. Amangan kanuno makalasod da tatang mo iti masakupan mi. Sapay ko mata saan. Anya nga ta ti maaramidak. Tapno mapasardeng day ta arangat iti nagbabaatan ti puli tayo. No addala ko mamaaramidan ta. No apay nga milmat day ta aklanwar adinakkalan ti puli tayo. Saan ko apulos nga anugutan day ta? Jak kayat kirangat. Idandanagak dagiti kakasinsin ko iti purok mi. No kayat ko mati pamilyak. Kat umakar kami mat, akas iti naramid dagiti dadakkel mo. No makaumay damat dito eh. Amangan no da kami ti pagpupudutan da. Ayag te kakadwayo, Ponso. Apay nga'y abi masit kayo. Kasano ang napasamak day jay? Umas asidag kami pailaang. Kat pinasabatan da kami iti adu apana. Anya, kayat mo asawan. Awanan dagiti daddo maakakadwa tayo anapan nakirangot. Masapol asublian mi ida ijay karayan. Saan mi ida anaala, taado tinangkamat kada kami. Kayat mo asawan, naabak tayo manan. Agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga taarit puugan ida? Adda nga ta anteng dagiti apole. Apay asaan da ang maabak? Day tamo ti atap ko. Addan sa nga agpayso anting da. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, babaan ken ni Rhea. Naamuan dagiti dadakkel na nga agkaadalan da ken ni Max iti universidad. Naamuan da pay at tinulungan ni Max daytoy. Idi na ipagalis iti bus. Iti matpagadalan, sinagutan ni Max ni Rhea iti sabong, kas peace offering na. Iti may sangal daw,
Adda nang yawag ken ni Berto, arumaot dagiti kabusor, iti masakupan da. Idi si Mang Patdaponso iti purokda, nasdaaw ni Lisa nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wah, agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga taarip puogan ida? Adda nga ta anteng dagiti apol Apay asaan da maabak? Day tamat ti atap ko. Addan sa nga agpayso anting-anting da. Masapul nga rod, amatagikwa tayo ti anteng-anteng. Kasano kuma? Saan tayo nga ammo no anya aklase dayjay nga anting-anting? Anya nga tangay day ja aklase ti anteng-anteng. Nagbilagkit din, tapulos asaan tayo ida amaabak. Manun tinapasag kadagiti kakadwa tayo. Nasakit unay tinakam ko. Paisaganam ti mainom anasangar. Tapno makalipat kami. Ne, punso, adda pa'y gayam sugat mo. Naapgas nga rod. Imbag tatakyag laang tinakaipalukan ti pana. Kasanon ngay, no adda sa bidong tepana. Isu nga rod apairwar mo tinasangar a pangontra. Ugasan yo itinasangar. Tapno mabugwan ti sabidong na. Saan ka no nagbaligi na itirim maot? Ano pa'y tinapasag ka nakwana? Nasigudan dagiti parawanawan, isungain sa ganahan da. Yaman pa'y apo. Saan nga miin nga ipalubos ti apo ang maabak dagiti agtalagkan kwa na? Madama ka no tiragragsak di lugar tayo. Adda parte amang angay, agrarag-uda. No nasigudan da, kawatan nga rod, nga awan tinarpuog nga alad abato. Pudno na ita, bakit? Mayat tinapanunot ko ang maaramat atali. Nausaren, nagiti parawanawan. Talilaang, nga mabalaagan ti kakadwa, no adda sumungad adidigra apatauden ti kabusor. Ano ka no tinapasag akabusor? Sayang, tatakyag ka no lang tinatamaan kan ni Ponso. Saan ka din nga adda sabidong dagiti pana, dagiti kakadwa? Pudno na ita, bakit? No di daan mo ti makaagas iti dadya sabidong, ininot ang maapektaran ti salon at ni Ponso. At ka din damagyo, no kasano tinapasamak arangat iti lugar tayo. Saan da ka no nagbaligi alimasud iti masakupan mi? Adan sapay ka no sugat ni tatang mo iti takyag. Idi pa lang ibagbagak ka ni ama. Aliklikan dan ti rumaot. Takanayon da amaksayan. Imbagam day ta kadakwada. Wan, dinanugnak pa ni ama. Taimbes ka no asyak ti mangi dauloy kirangat. Siyak ka no pa ti mga nawa kanakwada. Saan ka nga rod nga umanugot iti aramid da? Pudno reta, isong inawagan dak ni ama iti takrot. Max, imbag ka simangpat kan, no adda ka kuma. Amangan no saan an agsanod da amam itirangat. Takrot kamat ngamen. Saan a kinatakrot ti mangliklik ti paggal? Ngam kinamaag ti agsabay ti apoy. Daita ka di tinagawidam ditoy. Imbes nga ang kaibalas tinapasamak. Kayat yu ka di nga inakmat agsaba akas simot-simot ina. Kayat yu ka di amaibus kami amin alalaki iti puli tayo. Kasano nga ron ang makabalas tayo? Numabutang kamat. Saan ko akabutang tirangat no pang salaknib ina? Ngam no timapan ka agsaba iti apoy. Sabalin na saritaan na ita. Anya ti kayat mo asawan. Di kay ka di maasyan kadagiti naulila. Gapo iti dayta arangat. Manon tinapasag. Gapo iti minamaag arangat. Masapo lang mapantayo ti ospital tapno maagasan kayo, ama.
Tapno maamuan, tiruar, ti mapaspasamak ditoy. Saan ang mabalin ang makibiyang dagiti pulis iti mapaspasamak ditoy? Amuyo mat gayam amay kaniwas ti mar-aramid. Apay nuliklikan yon ti kastoy. Tapno saan tayo ang maibos? Jack pulos kayat amang ngaganday tanga imbagam. Awan ti takrot iti puli tayo. Napatag ti masakbayan ti agbalinto a pamilyak, ama. Jack kayat ang maulilan to dagiti anak ko. Gapoy ti dayta arangat. Jack kayat ang makita ti rupam ditoy. Awan puli tayo abakla kan takrot. Agsanay kakit di, tasika ti sumukat kanyak. Ladingita ka, ama. Kayat ko ti makaturpos. Taagtrabaho ak para ti pamilyak. Saan kat atapno makirangat? Pumanaw ka dito'y sangok. Kagurak ti tao at takrot. Ladingita ka, ama. Masapol ang makaturposak. Ipamuspusak ti agturpos. Makitak tiliday iti rupam. Adda ka di manen parikot. Masapol ngagtrabaho ak. Tapno makaturposak, ma'am. Pinapanaw dagi di balay mi. Tadyak kaya ti agsanay ang makigubat. Adda amok ang mabalin a part-time job para kadagiti estudyante. Ijay ti papanam. Agyamanak, ma'am. Masapol ang makaturposak. No di da kayat nga agawidak. Gapotadyak kayat ti makirangat. Awan mabalin ko. Dayawan ka iti kastapang ngadeng mo. Madi nga mintiranget iti nagbabaetan ti tunggal puli wenuklan. Diyak kaya ta mabangunan ti agbalin to a pamilyak tinagulo a lugar, ma'am. Rombeng laeng. May mayat matlaeng ti kapya ngem ti gubat. Awan resat agubat ti klanwar. Amom ka di a pinagtalaw da ni Max ije balayda. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat. Ha? Kas na ka di, ma'am? Kasano ang makaadal no pinagtalaw da? Simrek akas working student. Adda part-time job na. Kasla isun ti mang paadal iti bagbagi na, ma'am? Tapno saan laeng asumardang. Tinulungak ang makastrak iti trabaho. Tapno ituloy na matlaeng ti agadal. Kaasimat nga rod ni Max, ma'am. Di na kayat ti makiraman itirangat iti lugaryo. Iso akinay kayat na ti ag-working student. Pudno nga rod ti bagbagana. Adi na kayat ti makiraman itirangat ti pulida. Kan ti pulimi, ma'am. Pinagtalaw ka nun ni Tata Punso ni Max. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat, tatang. Napatpatag ka ni Ponso ti gubat ngam pinasaya ta masakbayan ti Polina. Kat nagsardang ka din ni Max nga agadal? Saan, ama? Tinulungan ti maestrami ang nakastrak iti trabaho na. Part-time job ka, no? Tapno may tuloy na matlang ti panagadal na. Kaskal tayo. Di namat kayat tiriribok. Kasta kumamat ti amana. Kasano nga ta amaalukoy tayo ti amana? Amay sardeng kumanday to'y aklanwar. Masiguradok ang marigatan tunay jay tanasugatan. Isa apilitin ng agsanay ti anak na. Ngam, saan akayat ni Max ti agsanay? Iso a pinapanaw ti amana. O sino nga ta tidutukan manan ni Ponso a sumukat ken kuana? No saan matakayat ni Max ti sumukat ken kuana? Kaasimat ni Max sama. Pinagtalaw da piman. Ponso, saan matan nga agimbag day ta imam? Nakarkaro mat alimtag. Mangayab ka itinalaing nga albularyo iti purok. Di amuna ti agduduma abulong ang makaagas. Addan pinaayabak amang ngagas at agad di tababa. Nalaing kano day jay. Dandan ni siguro itan. Sa balin ti ut-ut amariknak. Kaslagkap sutak pa yan. Sinalbag dagijay apuli. Tinamaan dakit din iti pana.
Basitan dagiti lalaki dito purok tayo aman nakigubat. Inot daan na pasag noing kayo rumaot. May samot DJ Amax. Inutil. Di pa'y makatulong. Nang ro na ngamin kan kuana ti kuna na apanagadal na. Ang makaadal pa'y nga ta ita. Tawan mo na ita da nga allowance na. Oh, nagbakwit kit din ti sinalbag at akrot. Kabaulam ka di mo lang ti agadal, kabayatan ti panagtrabaho. Wen ma'am, ikarkarigatak. Good. Aganos ka, tano makaturpos ka, dakkel at tulungkan ka para iti masakbayam. Madanagan na ka ni ama, ma'am. Natamaan iti panang at sa bidong na. Diyak mo na niya ti sabidong ay naramat dagiti kalaban da. Apay asaan amapan iti ospital? Sa bali ti ugali tinataengan iti lugar mi, ma'am. Kay kayat dati bulbulong apangagas. Ngem ad-ad da ama isagmak ti salon at ti amam. Saan da ngami na kayat ang maamuan dagiti pulis ti mapaspasamak arangat. Iti nagbabaadan ti pulimi, ma'am. Madlaw akim motong ni Max. Manipod nagtrabaho, kabayatan nga agad-adal. Saan ka di? Awan siguron oras nang aginana. Kan agluto iti kanan na. Imbagkit di, tasaan nga manugot iti kayat ti amana, nga iso ti mangi daulo iti klanda. Raamak ti pangedeng na. Adi na kayat ti mangi daulo kadagiti kakadwana. Sa anak ang nagbindot iti obserbasyon ko. Nasingpat a tao ni Max. Idida mo. Ada pa nagduadwak iti kinatao na. Ngam ita ta makitak ti panagsakripisyo na. Tapno laang makaadal. Nasukatan iti panagraam. Makitam ka din ni Max? Deje o. Ada iti tugaw na. Akasla na bambanog. Kagap-gapo na siguro iti trabaho. Mabitlaan tada papanak. Hi, Max. Saan pa'y amang rugi ti klase? Tada ka no basit meeting da, ma'am. Adadanom kan tinapay dito eh. Mangantayon ka da, Elsa. Isumat lagayam apimanaw ka itay, tanapan ka gimatang. Sigud at tinapay itibag ko. Danom tinak ginatang. Ultimo danom, magatang diti syudad. Iti lugar tayo. Nadalos ti danom iti ubog. Sana magatang. Mayat ti agyan ijay, no awan ti rinupak. Ngam, sana na day ti pagsaritaan tayo. Makantayo kit din. Datayo pa'y laang ti adda dito eh. Agyamanak tanilak amak iti danom kan tinapay. Kinapudno na, mabisinak matkat. Isong arad amangan tayon. Patuluyom ka diti mapanagpasyar iti lugar tayo. Inton makaala iti liv ko, isunto ti papan ko. Manglimlimo ka kadimanan? No kasapulan aramidan, tapno awan mapasamak arangat. Huwan kaasimat ti mairaman. Ay, no apay mat ngamin akanayon arangat ti adda iti ulo dagiti kabusor. Kuna tinagdamagak, asaan unay nga umasindag dagiti kabusor iti beddeng, manipod na sugatan nila kay Punso. Kumusta nga tamat tanday di ala kay Punso? No di da nasarakan ti husto apangontra iti sabidong ti pana, inot ngagkapsot. Makitam ka diti sabong iti tugaw mo? Saan na apuraw, no dikat nalabasit? Asino nga ta tinangikabil? Masiguradok ati kabusor mo. Awan kabusor ko. Awan ita, ngam adda idi. Ita, naragsakan ti panaglangin nyo. Naragsak ka, saan ka di? Di ka man, mangsutil ka manan. Agpay sumot. Kabusor idi damo. Ngam, asawan to iti udi. Unay day ta asawan. Si kaman. Uy, awan dakos iti imbaga kanya. Noan niya ti mandar ti puso, masapol asurutan. Ponso! Ponso!
anya ka di tinapasamak mo. Ay, agrain ka. Punso! Oh, anya ti kayat asawan ti tagtagainap ko. Apay, anya ka di natagtagainop mo. Nakita ni Max nga umununag iti gayong-gayong. Ha, Kat tultulungan mat ni Berto nga yaon. ang mga nunag kita da, kat nagrangat da. Ngam, apay atultulungan na. Agkabusor tayo kada Berto. Apay kumatulungan na ni Max. Balektad ti tagtagainop. Oh, Diyan nakitam atultulungan na. Ang mga parparigaten na ti kayat sa wanda jay. oh, kasta nga ta. Oh, sinalbag tumat namin DJ Max. Di nakat kayat ti agsanay, akas man nakigubat. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakapungtot ni Punso gaputan abak da arimmaot kat nasugatan pay da ito'y. Naragsakan mat ni Berto idinadamag na asaan na nagbaligi dagiti kabusor da. Idi nakaawid ni Max, insingasing na kadagiti dadakkel na asar dengan dan tirangat kat makikapyada kuman. Nagpungtot nga rod ni Ponso kat pinapanaw na ni Max. Papagayam, denggen tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Guran-gura, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Balektad ti tagtagainop. Diyan nakita matultulungan na. Parparigaten na ti kayat asawon da jay. Kasta nga ta. Wah, sinalbag tumat DJ anabiyag. Di nakat kayat ti agsanay akas man nakigubat. Kayat nakit din ti kuna na apa nagtorpos na. Day nga rod ti pakasurunak. Di pa'y makatulong. Ay, kasano pa'y amay balas day ta nagpanakam. Kas jay mat ngamin day jay asinalbag. Makapadismaya. Lalaki pa'y mat nga rod. Jay mat may sanga anak ta. Napasag. Adi tay pa'y amo no asino tinang pasag. Hello? Asino da ka di? Na-aksidente ni Max. Nadumpar ka no iti motor. Impan ka no ti pulis iti ospital. No addawayayo kin ni Elsa, ingkay man basit kitaan. Addanas kan ngamin nga aramida. Anya ka ospital, ma'am. Ijay ka no General Hospital. Basta mapan kayo ijay. Masiguradok nga awan ti kadwa na ijay. Sige, ma'am. Agpakadak pa'y kadaina. Sige basang. Da kayo pala ti makaamukan ko na. Kaasimat. Wen, ma'am, awagak ni Elsa. Tagkita kami ija ospital. Anya ka di tinapasamak, Max. Iti mat pedestrian lane tinagnaak. Agdardarasak tapno saan nakamaladaw iti trabahok. Dinalapos nak tinakamotor. Nakitam ka di ti plate number ti motor? Inala ti pulis anang tulong kanyak. Nagkari, ama kaamo kano iti panaka-ospital ko. Anya ka di tinadangran kan ka? Na ito imak. Simentuan da kano na madamdama. Adda fracture na. Kasano ka makatrabaho ija fast food? Wan nga ron. Nagmalas matan. Sapay dandani tayo nagturpos. Adumanan ti babayadan tayo. Amom ka di, no asino dayjay nakadalapos kan ka motor? Saan? Ngam ko na ti polis anangato kano ti adal na. Nagalis lang ti kalsada. Iso di na siguro na kontrol ti motor na.
Imbag man tadakan dito ospital. Ayan ni Max, grabe ka di. Saan matkit di? Adda na dangran iti ima na. Simintuan da inton madamdama. Inak gumatang iti in reseta ti doktor. Kanjay aramatan da amang simento iti ima na. Intad ka din ni Max ti paggatang mo? Wan. Intad ka no tinakadalapos kan kwa na. Rumbong laeng, adyo nakadalapos ti aggastos kadagiti amin nga agas. Kan bill iti ospital. Wan mat ka no? Si dadaan mat dyan nakadalapos. Ala, kuyugin ka amapan gumatang iti agas. Inta garudan. Nagtungtong tamatan dito'y dalan. Inta ni Jay butika. Adto yan dagiti impagatang ti doktor. Saan ka di pa'y nga imay? Saan pa'y man? Madamdama siguro. Naut-ut ka di, day na fracture nga imam? Naut-ut unay itay. Ngam adda injection ng tudok da. No siya, kabutang ko ti injection. Agkidamak, tapno jak makita nga itudok ta kanyak. Na ospital ka kadimutan. Saan pa'y mat? E di nagpabakuna ak. Ilaylayat da pa'y lang ti injection kitag kidamakon. Ha? Takrot ka mat gayam. May mayat ano kitaam no sa dino ti pangitudukan da. Imawag ti Maestra Dareya na aksidente kano ni Max nga anak ni Punso. Kasanon ti anak ti kabosor. Maamuan tayo tun sumangpet ni Rhea. Sa dino ka di nga ospital. Grabe nga ta, tinapasamak kan kwa na. Ijay kanumot General Hospital. Mapanak tuman mo ti Jay. Inak kita ti kasasaad ti kabosor tayo. Adda ka di guram ijay tao. Awan basol na, saan ka di? Awan gurak, nang runa ka tinulungan na ti anak ta, idinay galis iti bas. Mangrikabak to, ta umayak mo. Una, taintamad kitaan ti kabusor ang nagbalin agayam ti anak ta. Tata Berto, Nana Melba. Oh, apaya kaslan nakigtot ka, Barok. Saan kami akabusor? Kumusta ka, Barok? Di mo ka din nakita at limabas a motor. Aapay a dinalapos na ka. Pedestrian lane mo ti ayan ko, Nana. Agdardarasak ta malada wakilin iti trabaho. No, maminsan agdardaras tayo. Kumita tayo iti kanawan, ngam di tayo kumita iti kanigil. Iso mapasamak ti aksidente. Agpasuday tata, kimita iti kanawan, ngam sana kakimita iti kanigil. Ado ti kasjay, Barok. Di da kitaan ti agsinumbangir sakbay abo manlasiw da. Kasta tinapasamak kanyak, Nana. Ita, nasimenton ti imak. Diyak pa yan makatrabaho. Nimbaglakit di tayo malaang tinadangran. Nungay ti ulom. Adon ti imbay nangagasken ka. Agam kumutong kamatlat ta. Di da kamat maagasan. Oh, inutil da amin. Awan pa kagunggunada a herbularyo. Basol dagiti kabusor. Maamak pa yan dagiti nabat-bati aman nakigubat tayo arumaot. Dagiti makuna ang maingal. Ngay muna iti sango iti maot kami tinaudatal. Dagiti adda iti udi tinakalasat. Nagsanod da. Idi nakita da anapan na ti imam. Nagsanudak mat, iti nakitak ang napasag dagiti kakaduak. Maladingita na kiti napasamak kadagiti kakadwa tayo. Dakal ti pukaw tayo, iti dayjay nga iraraot mi. Uray kumamot, no sana kas jay ti anak ta. Kayat na ti agyan ijay syudad, ngam ti tumulong kadagiti kapulyan na. Kumusta ta imam Barok? Idi inyawag ti pulis kanyak tinapasamakan ka. Awanak ditoy.
Tay tatimbagan ni Rhea, ma'am. Imbag tay may dakan Elsa. Didak binaybayan. Sapay ko ma, tada kayo kin ni Rhea ti mamagkapya kadagiti puliyo. Sapay ko, ma'am. Nasaya ti pamilya ni Rhea. Imay pa dagiti dadakkel na iji ospital. Kasta ka di. Tila nga rod dadakkel mo ati parikot. Wan nga rod, ma'am. Inton agturpos kami. Agawi dak iji lugar mi, taalo koyak ida makikapya. Wan ko ma, tapno makarik na ti kapulyan nyo iti kapya. Saan la agubat? Dahil ti tarigagay ko, ma'am. Ti kapya iji lugar mi. Kablawan kayo iti panagturpos yo atalo. Kablawan kayo at talong aggagayam. Agyaman kami unay kada kayo, ama, ina. Agyaman kami unay kada kayo, nana, tata. Agyaman kami, nana, tata. Uray awan ti imbayan ang kuyog kan kabaro. Saan ka ngagliday, ta nakaturpos kalata? Tinaskan kat naawat mo ti diploma. Uwan tata, awan na kaumay, tadi da mo ngagturpusak. Masakit ni ama. Saan mat ang mapanawan ni ina? Ita ta nakaturpos kan, panya ti aramidam barok. Mapan ko ipakita ti diploma kada ama. Kalpasan na, alukuyok ida makikapya, tata. Sapay kumatag baligi ka, barok. Nagawid kamot, sika, takrot. Di kayo kadi maragsakan ta nakaturpusak, ina. Adto'y ti diploma ko. Matulungan ka di day ta diploma ti sakit ti amam. Saan ka di amay mayat? No ibalas mo tinapasama kan kuana. Ubingak pala iti. Nakirangranget ang daama. Manon tinapukaw akakadwana. Ita, masakitan gapoy ti day tarangat. Eso nga rod, asika ko matimangi tuloy. Naawatam. Saan kayo kadi amasayangan iti biyag ko, ina? Kasanon, no siyakmat ti mapasag. Wano kas kanya ama amapana, kat ininot ako mapsot. Ha! Dinak man isuro. Kaad-ado pailat nakan ko abagas ngam sika. Kayat ko ti maddaan iti pamilya. Ngamjak kayat amapasag da iti gubatan. Kasta ti panang ipatag ko iti pamilyak, ina. Apay, siyak, di kay kadi empatag. Panang ipatag kadi ti ibaon ti anak ama kigubat. Sana kas di tinagbanagan ni ama, no saan agapo iti gubat. Ti diploma ka, ma. May sako na maestro. Saan ka di amay mayat? No si katimangi daulo, iti man nakigubat tayo. Tapno matay, wano mapana akmat akas kada kayo, kasta kadi, ama. Akin putot kadikan ka. Taapay anak karo titakrot mo. Saan akin natakrot ti mang birok iti kapya para karag iti patpatgan iti biyag? Anya ti kayat mo asawan, takrot. Numaddaan ak iti pamilya. Diyak kayat nga agbyag da iti butang. Iliklik ko ida iti pakatayan wenno pakadangran. Isok ka di nagawit ka, tapno ibagam da kita. Kayat ko ang makikapya tayo tapno agbyag tayo anatalina ay ama. Nawaya nga awan kabusor, ken awan pagbutbutngan. Maalukoy nga tani Max dagiti pamilya na amakikapya. Diyak mamati ang makikapya na dya tao. Nakiteng ti panagpampanunot na dya arabiyag. Saan nga tama ay ayo da punso? No makita dati diploma ti anak da. Di mo, bakit? Maamuan ta na ita into nagsubli iti syudad ni Max. Ikararag tayo ti panagbadligi na. Tapno makaginawa tayon. Tapno awanan ti gubat. Sapay kumaa, tamatig na iti puso da punso. Nagmayat ko man no kasta ti mapasamak. Ado ti makaginawa. Nagsubli dya syudad ti anak ta.
May sagaya man ang maestro. Putot ko kadiday jay. Pinanonot mo ka di nga imo na tiinsawang mo. Apay, adda ka di sa bali nga asawak, Ponso. Awan darami atakrot. Maingal kan naturad kami. Mangibabain iti puli. Makapainsulto mat ti saom. Enton kuan pinanawan ka. Makapasuron. Papanam ko ma. Huh? Nagadumat ababalay dito ay masakupan tayo. Kung naklakit din, numapan ka mati jay syudad. Saan? Angam, nulabsam ti agsaw kat makapainsulto. Amangad no panawan kan. Masurunak lang amin. Iti kinatakarot de jay abakla. Kumusta ti panagawid mo? Natangkan ti ulo dagiti dadakkel ko. Jak mabaw ing iday ti kapanunutan da. Saan ka maawanan itinamnama? Jacket ti pa nag-review tayo ti panunutan ta. Tapno naan anay ti pa nagbalintaman nor suro, Max. Imbaglakit din. Tadda ka amangan andingay kanyak. Nang rona no kasto am awanan itinamnama. Gapo iti ugali dagiti dadakkel ko. Saan ka mabalin abaybayan iti kastoy ka sa saad mo, Max? Agyaman ak unay kan ka, kan iti pamilyam. Nasingpet kayo. Kayat ko kumamat akasta ti pagbalinan ti agbalin to a pamilyak. Nasingpet. Saan aman lakiriri? Mapanak samot eja syudad. Tenak man kitaan. No anya ti aramidan ni Max. Anya ti aramidam. No adda kadwa na a babae. Ha? Amangan peket din no day ta babae ti makagapo. So adi na kaya ti agyan dito yung lugar tayo. Sige. Amok analaing ka nga agaramat iti balisong. Iwakwak mo ti balisong, iti asino man akadwa na a babae. Matong Palponso. Day tati kayat ko ang mapasamak. Iti asino man a babae amang lapad iti tarikagay ta. Timangi daw ulo iti kakadwa ang makirangat. Anyapay dagiti sumaruno a mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan ti seryetayo ita alawas a napauluan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napauluan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige. Amok analaing ka nga agaramat iti balisong. Iwakwak mo ti balisong, iti asino man akadwa na a babae. Matong Palponso. Day tati kayat ko ang mapasamak. Iti asino man na babae amang lapad iti tarigagay ta. Ni Max kuma, ti mangi daulo iti kakadwa ang makirangot. Amangan no day ta ket ti makagapo. Isu adi na kaya ti makirangat. Lapdan siguro ti babae. Nalabit. Kuna na ngamin, adi na kayat nga agbyag ti pamilya na, iti nariribok a lugar. Ala, ingkan. Katsapay kumar, tagbaligi ka iti panggap mo. Amuma ti address ti boarding house na.
Asidag kano iti universidad. Nalakalaeng asapulen. Nalpas matlaangan ti review tayo. Sapay ko ma, tamakapasa tayo iti eksamen at talo ka da Max. Sungbatam siguro ni Max, kalpasan ti exam tayo anya. Da kamin, sekreto pa iti amin. Anya? Agayan ayatan ti agkabusor. Ngam, friend, ti parikot, palubusan na kayo ka di dagiti dadakkel ni Max. Sigurado adi da kayat. Agkalaysa kamin to iti sekreto, tapno di da ka numaamuan. Itapay laang, kablawan kayo. Sapay ko ma, tada kayo ti mamagkapya kadagiti kapulyan nyo. Wen gayam, saan mi akayat amabangunan ti pamilya mi ti gurang-gura. Dayto yan ti universidad ang nagtorposan ni Max. Tila ang boarding house ti Sapulak. Adumat dita ti mabalin a pagdamagan. Magnaak iti aglawlaw kat bero kak ti boarding house. Magnaak iti asidag ti restaurant. Nalpasan ti eksamen tayo. Nabayag tayo ng agkuy-kuyog, ngam di kay pa nakadanon iti boarding house ko. Yawis ko ti ipapantayo ijay. Ada ka di makan ijay? Mabisina kon. Agpa-take out tayo talyak pa nakaluto. At damat malabasan tayo a restaurant. Mapanta ka di ti boarding house na, Elsa. Diyak pa'y nakita ti boarding na. Kasano ang makitam? No di tamot mapan. Yan tayo nga rodan. Dumagas tayo lang iti restaurant. Tagpa-take out tayo ti makan. Makitayo ka di ti masaba tayo? Oh, makapungpong to ti itsura na. Ni Ina. Aglisi kayo. Saan yung asikgan? Ha? Agyan kayo tilikodak. Ina, nakaumay kayo dito syudad. Asina takadwayo. Dagita ka di ababa iti makagapo. Iso ade mo kaya ti agtongpal iti belin mi kan ni amam. Nasaya at daat at tao, Ina. Idi na padong paranak. Isudatin ang tulong kanyak. Napadong paran ka. Ha, talaga nga awan ammom. Amam alandok agpadong par ka. Aksidente tinapasamak, Ina. Awan ti mapasamak nga aksidente. No alerto ka kuma. Pangaasiyo, Ina. Saan kayo kung mga agpungtot dito eh? Intay man langan iti boarding house ko. Ha, kakaduam ka di dagita ababae iti boarding house mo. Ay saan nana? Agkakaadalan kami laeng. Ha, Sige, panawan kayo pay. Rhea, intang gayam, pumanawtan. Grabe ti ina ni Max. Kasla adda iti gubatan. Kasla kabosor na amin na makita na. Nagkintayagak itay makitak. Ang mga numabigbig nak. Anya ko man, mabigbig na ka. Anya ka di tinamnamaam nga aramidan ti maysa aman na kigubat. No makita na ti kabusor na. Ngam saan akabambantayan dito eh. Tapno maaramid na ti kayat ng aramidan. Uray, naturad day jay ananalisa. Naungat ka naturay. Oray, saan mo nga ibaga? Madlaw ititigtignay na itay. Kasla kumilaw alyon. Ada ijay syudad ni Nana Lisa, ama. Ina, Nakakitaam, anak. iti asidag ti pagadalan, ina. Nagkukuyog kami kada Max kan Elsa, idi nasabat mi. Kasla kumilaw alyon, ako na ni Elsa. Agrinam kayo. Ang mga nadakaduanak at sinurot da kay tinaliman. Sana ka nagdiritso dito'y ama. Napanak pa nga imo na iti CR. Sino kadaktibadok? Tama nga no at nalimad amang sursurot kanyak. Nasaya at tinaramid mo. Masapol nga sigurado tayo. Tapno saan tayo ang may sagmak. Awan pa'y tirumrumwar. Nangrunakan ka, Rhea. Nakita na akadwam di anak na. Nagamak kami ka ni Elsa itay. Pimanaw kami adagos.
Husto, tinaramidyo. Dayta ka di ti pangadang mo. Talaga adi mo kayat nga idauluan ti kapulyan tayo. No umayak ijay. Pagadalan ti kiddawan mi kadagtiag turay ama ipatakder. Tapno isuro mi nagtiubing. Di dan sumalog iti baba ta adayo. Kasi damat. Saan aday ta ti kayat ko amanggagan? Ti mangidaulo ti kasapulak. Tapno da tayo lata ti mabeg-beg-beg anaturay. Ladingitak ina. Awan iti bokabularyok ti makigubat. Kapya ti kayat ko. Awanan ka itibain. Saan ka nga umay iya lugar tayo? Siyak nga rod ti mangidaulo iti kapulyan tayo. Ha? Awan pa'y serbem. Saan ko maina? Amangan no mapasamak mo't kada kayo tinapasamak ni ama. Dinakdektaran si ka nga inotel kantakrot. Masapol ada tayo ti mabig-big anaturay. Hanggang awan matulag mo. Ha? Talaga masurona! Saan ka di pa'y nga agawid di anak mo? Di mo namnamaan pa'y dayta, Ponso. Iso asyakon ti mangida ulo iti kapulyanta. No kinabaalan ni Gabriela silang, syakto ki din. Awan kagunggunana. Nga dama ko na nga anak alalaki. Tawan mo't sirbina. Nasa umon. Kaya't nakit din na pagkapiyaan ti agkabusor apole. Ha? Pagadalan kano ti kayat na maaramid ditoy, kat eso ti may sa amanor soro. Pagadalan kan manursuro? Anya nga iti pampanunutam. Numaadaan iti pagadalan. Mayat samat adengken aman nursuro ti anak ta. Ponso! Congratulations! Nakapasa kayo atalo. Makita yo ka di tinagan nyo iti bulitin ti pagadalan? Nakapasa tayo at alo. Mabalin tayo ti mangisuro. Nagmayat ko manod da pagadalan iti lugar tayo. Ket da tayo ti kaunaan amang isuro. Mayat day taan na panunot mo. Ado ti amamok nga opisyales. Iyuman ko ti may papan iti pagadalan iti lugaryo. Numaadaan iti pagadalan iti lugaryo, siguradong ang kasapulan da iti manursuro. Ijayak mo ten amang isuro Wala, tapno saan tayo agsisiyan ang aggagayam. Itamat lang. Iyuman ko kadagiti masaknan ti may papan iti pagadalan iti lugaryo. Dakkel nga utang mi anay pag-anakam kada kayo ti amin, ma'am. Para iti pagsayaatan ti kaaduan daytoy. Iso nga aramidak ti amin. Tapno maipatakder adagos ti pagadalan ijay lugaryo. Rhea, agkalay sata ko man. Tapnawan makapagsina ka data. Sige. O manugot hak. Kat numalpas ti mar aramid a pagadalan ijay lugar tayo. Ijay ta kumamot amang isuro. Para kadagiti kalugaran tayo. Day tamat ti kayat ko. Tapno di data mapagsina da ama kan ina. Nadamag ko saan daw na yan arumaraot. Tanakapsot dagiti man nakigubat da. Napigpig sa ti man nakigubat mi. Naidalit sa kanon ni ama. Ken nakapsot ni ina amang idaulo. Di da kayat ti mapanrumaot no ni ina ti mangidaulo. Nabasa ti diaper na, isong agriri. Pilyo na itang anak ta. Adan sakit lukluko na no dumakal. Numakita da ama kan ina ti apo ko da. Anya nga ta ti mariknada.
Sapay kaing-ingas ka noonay ni amang mo ti ubing. Day tati ko na ni ama. Mapantayo ka dagiti dadakkel mo iti lugar tayo inton bigat. Tanalpas ka nun ti pagadalan. Agdiretso tayo iti balayo nga amuna. Taamangan no saan anasaya at ti aramiden da ama ken ina kadata. Apay nga inalam tila dawan ti anak ta. Inton sumangpat tayo. Ipawit ko tila dawan ti ubing kada ina. Ibagak nga iso ti apo ko da. Anya ka di dayta nakasubre nga igam mo. Entad matimaysa nga ubing. Ada ka no nang tad kan kuana. Kitaan tamat. Lukataman nga rod, takitaan ta. Ha? Nagwapo mat nga ubing. Ah, Payakas la kaing ingas tila dawam idi ubing ka. Diyan ngayon nakadulin iti baol. kita agman. Unngag paiso. Basa man tinakasurat iti likod. Ala nga rod ta basaek. Ama ken ina. Daytoy te umuna nga apo koyo. Ha. Anak me ken Nerea nga anak da Tata Berto ken Nana Milba. Agkapya tayon tapno makitayo te apo koyo. Kaing ingas launay tiladawan ko. Idi ubingak tiladawan ti ubing. Nagasawagayam je anak ta ken anak ni Melba. Punso. Kayat ko makita ti ubing. Inaugurasyon ita ti pagadalan. Mapantayon. Pagsawon da ta ijay. Tadwata akang ronaan naman nursoro no aglukat inton panagsiserek. Ano lakit diti umay a tao? Damo nga minamang lukat. Lakit di Tamagagaran mo't dagiti tattao amadaan iti pagadalan diti lugar tayo. Saanan amabannog amagmag na dagiti ubing, asumalog amapan iti pagadalan. Naragsak ka kadi, darling. Unay-unay. Talo tayo kadael sa aman nursuro dito'y lugar tayo. Adulakit diti tawa tumabuno iti inaugurasyon ti pagadalan. Lakit di. Adu ti maragsakan ken magagaran. Amaadaan tayo iti pagadalan dito'y. Dakal kano a selebrasyon ti maangay dita ka ay patpatakder a pagadalan, Punso. Ada kano umay nga opesyales. Ikarigatak ti mapan. Kaya't kumata makita ti pagadalan. Adda siguro ijay ti apo ko ta. Sigurado Tadamax ken Ria kano. Ti maestro ken maestra ijay. Sigurado amapan amin ijay ti duapuli. Adu kano pa'y ti opesyales nga umay tumabuno. Kaunaan apasken. Amaangay dito kabambantayan. Ala, agsagana tanga ruden. Adulakit ti tao ijay. Agyaman kami unay iti kaaddayo kabaranggayan. Ita taddan pagadalan diti lugar tayo. Dito'y nga agadal dagiti anak tayo. Isuro tayo kumakadakwada ti panagkakapya. Awan ginura. Awan apa. Tapno agprogreso ti barangay tayo. Agtitinulong tayo para itinasayaat amasakbayan dagiti ubing tayo. May sa tayo kumamin! Awan kumatiriray! Awan kirangat! Ay, no! Kaysa tayo para itikapya! Kasta ti kayat mi ken ni Max.
Mangisuro kami adwa dito'y lugar tayo. Adamat kadwa mi agayem mi. Iso ni Elsa. Naragsakak mo't makipulapol kada kayo kakabsat. Namnamaan nyo nga agtinulong kami amang pasaya at iti masakbayan dagiti ubing dito'y lugar yo. Oh, Lisa. Apay at tumalangkyaw ka. Di ka katagdengag iti bagbagada. Ket ketaak nga rod, no asino tinang saklot iti apo ko ta. Sigurado ano saan ani Berto, ni Milva. Ala, kita nga roda, barang masarakam. Tao masidag tayo ti ayanda. Ay, nakita kon. Ah, Ay, nakatugaw da iti dadya abanda. Ada saklot ni Berto nga ubing. Kan ray-ray awan mat ni Melva. ala nga roda, mapantay ti ayanda. Sige. Ay, naha. Nagmayat ti garek-gek ti apo ko tayo. Abalayan. Ne, ay, da kayo matgayam abalayan. Ang tugaw kayo, tadapay mo't bakante at tugaw. Ay, agyaman kami Ay na, nahabak ka abalayan. Siyak mati kaing ingas ti apo ko ta. Saat matasi ka abalayan. Ay, wala pala yan. Dito siguro sumarunong nga apo ko ta. Siyak tumatan ti kaing ingas na. Masapul nga umay tumot agpasyar dagiti anak ta ijay balay abalayan. Ay, oray na kami ha. Umay kami mat pumasyar abalayan. Wow, nabalayan. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapauluan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.